Ассаламу Ӏалайкум, салам-маршалла шу, лераме хьеший, сийдолу махкахой. Делан пурбанца вай тахана цхьаьнакхетта, Бисаев вай барт болуш доьзалехь кхин цхьа керла кхерч, керла хӀусам хуьлуш хӀоттийна шу Тойнехь. Дала мукъалахь, кху Тойна шен бийца бух болуш, яхь йолуш, юьхь йолуш да ву, цу ден карахь бу кху Тойна мукъ. Цундела вай коьрта Ӏалашо ю кху Тойна низам, вай дайша сий деш лардина оьзда гӀиллакхийн дозанаш дӀалаттор. Масала, духарца, леларца, хелхарца, къамелаца вайнехан оьздангалла лакхарчу барамехь гайтар. Тахана Ӏалвин кӀентан Халидан дахарехь коьртачех гӀулч йоккхуш ерг. АллахӀа ийманехь са воккхавойла. Цу Дала тахана шуна юкъахь деш долу гергарлонаш нехан хьагӀ-гамонах лардойла, де дийне мел долу тодеш, чӀагӀдеш, бусалба динца нисдеш, нохчийн Ӏадатех хаздеш, нахана масаллица томехь дойла. Бертахь хаза дахарца ирсе дахар хуьлу дан шу, беза-марзо ца хета, шемара еха хуьлу дан шу. Шу йиша-ваша доттагӀий, хьийза хаза дан мерза той, даггара шу декъала ду, хьоме доттагӀий. Шу йиша-ваша доттагӀий, хьийза хаза дан мерза той, даггара шу декъала ду, хьоме доттагӀий. Бертахь хаза даха шу, могуш-маьрша лела шу, Халид иман декъала до, хазачу шу денца. Барт цхьаъ болуш дехийла, массо а дика Дала луш, маьрша яхьо йогӀун ду, кӀентан дахар ирсе деш, Дала декъала дойла шу, къона хаза доьзалш, шу ирс-гарца деха тхо, мерза хаза даха шу, Дала декъала дойла шу, къона хаза доьзалш, шу ирс-гарца деха тхо, мерза хаза даха шу.